إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن. Chers frères, chères sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou dan Koran, dan sa liv ki li finn revele pou tir dimoun depi dan nwarte, pou amenn li ver lekleraz, pou tir li depi dife lanfer, pou amenn li ver paradi. Dan sa liv la, le Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, pe adres nou laparol e pe dir nou: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. O bann selwi ki ena iman, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kalite lafreyer? حق تقاته, enn vre lafreyer. ولا تموتن, e deswit le Kreater fer nou kone, bann frer, bann ser an Islam, ولا تموتن, napa mor, napa kit sa dunya la, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, إلا وأنتم مسلمون, exsepte kom enn mizilman, exsepte kom enn kikenn ki dan nou leker ena le kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et sœurs en islam, kan nou pe tann sa ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou pa mor, exsepte kom enn mizilman, dan sa ler la nou pe rapel enn selwi ki pe respire, enn selwi ki vivan, enn selwi ki ankor pe viv lor sa dunya la, pena dout, enn zour li ena pou trouv li anba later. Pena dout, enn zour, sa dimoun la, li pou retrouv li parmi bann kikenn ki so dernie labiyman, se so kafann. So dernie parfin ki pe met avek li, se bann kanf. So dernie transpor ki pe veikil li, se so janaza. E so dernie lakaz, se kabar, se so tom. Chers frères et sœurs en islam, dan lemond ki nou pe viv azordi, ena bann dimoun dan sa ler la, dan sa moman la, ena bann dimoun ki pe kit dunya pe ale dan lili lopital. Ena dimoun ki pe kit dunya pe ale, li pe roule lor semin. Ena dimoun pe kit dunya pe retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala dan sizda. Ena bann dimoun ki pe retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala dan enn moman ki so disan finn verse, so lame finn al enn kote, so latet finn al enn kote. Ena bann dimoun pe kit sa dunya la pe ale, pandan plizier zour pena nanye dan so vant. Ena bann dimoun pe kit sa dunya la pe retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, plizier zour li pa finn met enn gorze delo dan so labous. E Allah pe fer nou kone, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O Allah, o nou Kreater, dan sa ler la, malgre enn dimoun li lor lili, malgre enn dimoun li lor semin, malgre enn dimoun li dan Gaza, o Allah, fer nou vinn parmi bann kikenn ki kan nou pe retourn ver twa, kan nou pe kit sa dunya la, nou pe retourn ver twa, nou pe mor avek kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, kan anz de lamor pe vinn retir nou rouh, pe vinn retir nou am, fer li dir nou sa bann parol la: يا أيتها النفس المطمئنة, e am ki prop, e am ki pir, ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn satisfe, selwi ki finn kontan avek twa. فادخلي في عبادي, vinn parmi bann bon serviter, وادخلي جنتي, e fer nou rant dan leparadi. وقال الله تعالى, ser frer e ser an Islam, koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe adres laparol avek zis bann mizilman, me li pe adres laparol a limanite tout an antie, e li dir, يا أيها الناس, e imin, e dimoun, e limanite, اتقوا ربكم. Gagn lafreyer de sa Kreater ki apel Allah subhanahu wa ta'ala. الذي خلقكم, se li Allah ki finn kre nou, من نفس واحدة, apartir Adam alayhi salam. وخلق منها زوجها, answit nou'nn kre so madam ki apel Hawa alayha salam. E koumsa mem, ser frer e ser an Islam, dan lakreasion Allah subhanahu wa ta'ala, Allah finn kre bann kreatir ki nou trouve, bann kreatir ki nou pa trouve. Tou sa bann kreatir ki Allah finn kre la, li dan kontrol Allah subhanahu wa ta'ala. E se bien limem Allah ki finn kre nou bann imin. E Allah pe rakont sa zistwar la, kouma lakreasion finn koumanse apartir Adam alayhi salam e so madam Hawa alayha salam. وبث منهما رجالا كثيرا. E apartir lede, nou'nn fer fane lor dounia plizier misie e plizier bann madam. واتقوا الله, gagn lafreyer Allah, الذي تساءلون به والأرحام, an se ki konsern relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. An verite, Allah subhanahu wa ta'ala li enn gardien e li pe survey nou. وقال الله تعالى, e koumsa mem bann frer, bann ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kontign fer nou kone dan Koran, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann selwi ki ena iman, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, وقولوا قولا سديدا, dan nou bann parol, dir bann parol ki zis, bann parol ki profitab, يصلح لكم أعمالكم. Allah subhanahu wa ta'ala pou ranforsi nou bann aksion, li pou reform nou bann aksion, ويغفر لكم ذنوبكم, li pou pardonn nou nou bann erer, nou bann pese. ومن يطع الله ورسوله, e selwi ki obeir Allah e so mesaze, فقد فاز فوزا عظيما, alor kone ki sa dimoun la, li'nn fer le pli gran sikse e li finn fer le pli gran viktwar. فقد بلغ الرسالة, nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn transmet le mesaz. وأدى الأمانة, li finn desarz so responsabilite antan enn profet. ونصح لهذه الأمة, e li finn konsey sa kominote la avek bann pli meyer konsey ki kapav existe. أما بعد. Ser frer, ser ser, o nou bann ti frer ki pe ekoute, dan sa ler ki nou pe viv la, se pa bann moman, se pa bann ler normal. Se bann moman ki fer nou reflesi konsernan enn kikenn, enn zanfan, 25 an de sela, li ti ena 12 an. Enn zenn garson, li pe marse lor semin. So papa ki apel Jamal pe trap so lame pe amenn li lekol. E sa garson la, dan sa moman la, li aze de 12 an. Letan zot pe marse lor semin, ena 25 an de sela, dan later de Gaza, zot trouv ena plizier bann kafouyaz pe deroule. Sa papa la, li pran sa garson ki apel Muhammad e zot al alaryer enn miray, zot kasiet. Papa la, se pa enn kikenn ki'nn al lager. Zanfan la, se enn zanfan inosan ki dan lebra so papa, zot pe kasiet alaryer enn bout miray. E dan sa ler la, dan sa moman la, sa sniper zwif la, li gagn lekouraz pou fer fas avek so fizi direksion sa garson ki apel Muhammad Ad-Durra, ki par laswit, li finn vinn enn sinbol de larezistans, enn sinbol de deziem intifada. Sa garson la, li dan lebra so papa. Li pe kriye, li pe kasiet dan lebra so papa. E papa la pe dir, papa la pe dir, enn kout bal, enn kout bal, garson la finn mor. Enn kout bal, garson la finn mor. E dan sa lepok la, pa ti ena bann fasilite kouma azordi nou ena. Nou pe trouv tou seki pe arive an direk. Enn Palestinien, li pe rekord sa zimaz la. E par laswit, li finn avoy sa Lafrans, par bann kikenn ki pe fer kouvertir. E par laswit, dan sa sware la, bann la finn difiz sa bann zimaz la dan televizion, dan news, info aswar, e finn difiz sa zimaz kot enn garson dan lebra so papa, e li finn et asasine, li finn et tue, li finn et masakre. Ser frer e ser an Islam, depi sa lepok la, le 30 septam lane 2000, nou'nn ariv azordi 2025. Li bon ki nou retourn dan listwar. De zour avan ki bann la asasinn sa garson ki apel Mohammad Dorra, nou bien konpran senario ki pe arive otour Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. E nou kontign fer lapel avek bann frer, bann ser. Problem Gaza azordi, problem Palestinn azordi, main focus, se Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak, de zour avan ki bann la asasinn le peti garson Mohammad Dorra, par laswit li finn vinn enn ikonn, li finn vinn enn sinbol de la rezistans e deziem intifada. Sa garson la, avan li et asasine, sa kikenn ki finn pouri dan koma, sa kikenn ki finn pouri lor lili plizier lepok, plizier lane, sa kikenn la ki apel Ariel Sharon, li finn penetre, li finn fer inkirsion dan Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak, akonpagne avek 3000 solda, e zot finn desann, zot finn rant dan Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Ser frer e ser an Islam, dan sa bann zour ki nou pe viv la, aktielman dan Gaza, aktielman dan Palestinn, dan Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak, nou konn tre bien ki bann Zwif, zot ena zot bann fet relizie. Nou konn tre bien, siksesivman, dan sa bann zour ki nou pe viv la, plizier bann Zwif pe penetre, pe fer inkirsion lor platform de moske, lor Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. E nou pa bliye, kelke tan de sela, kelke zour de sela, mem senario pe arive, mem zafer pe repete enn zour apre lot. Kan nou trouv selwi ki finn akonpagn Netanyahu dan enn sousol, dan enn ti plas ki apel Silwan. Dan sousol, kelke met avek Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Dan sa bann zour ki nou pe koze la, bann frer, bann ser, bann la pe fer tou zefor pou pran bann zanimo, bann bef rouz, e rant dan Masjid Al-Aqsa, al fer sorselri. Dapre zot fet, pran bann zanimo, rant dan masjid e pou al fer egorzman de sa bann zanimo la. Dan sa bann ler ki mo pe koz avek ou la, mo frer, mo ser, par lord Allah, dan leker de sa bann Palestinien, Palestinienn, apel zot bann Mourabitoun, apel zot bann Mourabitat. Se bann gardien de Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Se bann kelkenn ki matin e swar, zot pe reste kom gardien pou vey Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. E ser frer e ser an Islam, kouma nou konn tre bien, isi a Lil Moris, ena enn koutim, kan bann dimoun ariv dan enn tipe vie laz, zot al dan bann trwaziem az, apre sa pran bis al lamer, pran bis al lotel, pran bis al vizit bann plas. Nou bann frer, nou bann ser palestinien, zot aktivite kan zot rant dan laz trwaziem az, zot organiz bann bis, zot organiz bann trip pou pran zot, pou amenn zot res dan Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Ki zot al fer laba? Zot ale avek zot dekti, zot ale avek zot karay, zot ale avek zot kaltsoul, kwi manze an plas. Ki fer? Zis pou protez, zis pou defann Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Ser frer e ser an Islam, ser frer e ser an Islam, ena boukou bann frer, bann ser panse ki nou pe dir Masjid Al-Aqsa, be inshallah sa li proteze. Wi, pena dout, Masjid Al-Aqsa li proteze. Me selman nou bizin pa bliye listwar ki azordi dan ler ki nou pe koz avek ou, pran 1969 ziska azordi, mizilman, sa waqf la, sa platform la an antie, setadir Masjid Al-Aqsa, li mizir 144 000 met kare. Pena enn plas ki apartenir pou enn lot kikenn, exsepte pou lakominote de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer e ser an Islam, dan sa plas la, 1969, bann Zwif finn fini kokin enn bout ladan. Sa mem plas ki zot ale, zot al fer lamantasion. Sa plas la, se enn plas ki form parti dan Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Se nou propriete, se enn waqf ki finn kite pou ummate Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer e ser an Islam, dan ler ki nou pe koz avek ou, koumsamem nou lizie diriz enn tipe lor lamer, nou kit later, nou rant dan lamer. Azordi, lemond so lizie brake lor evennman planeter ki pe arive, kan nou trouv plizier bann dimoun dan plizier bann pei, plizier bann landrwa, finn sorti, finn pran bann bato e zot pe diriz zot ver Gaza. Se bann bato sivil, se bann bato ki pa pe sarye zarm, se bann bato ki pe sarye dile ti baba, se bann bato ki pe sarye medikaman, ki pe diriz zot ver Gaza. E nou finn trouve ki'nn arive. Sa bann bouro, sa bann kriminel, sa bann asasin la finn aret sa bann bato la pou anpes zot penetre dan Gaza, pou koste lor laplaz de Gaza. E malgre sela, ena plizier bann lezot flotil la, bann lezot bato ki pe kontign navige pou al ziska Gaza. E nou demann dwa avek Allah, O Allah, fer sa bann bato la atenn zot lobzektif. O Allah, fer zot resi ariv ziska Gaza e avoy zot ed imaniter a sa pep ki matin e swar pe masakre, pe martirize. Me selman, ser frer e ser an Islam, permet mwa pou dir ou enn zafer azordi. Dan sa ler ki nou leker pe desire, dan sa ler ki nou leker pe plore de larm disan, kan nou get sa bann bato la, kan nou get sa bann bato la, nou leker tris. Kifer nou leker tris? Laplipar bann dimoun ki lor sa bann bato la, laplipar bann dimoun ki lor sa bato, ki ena bann drapo palestinien e pe al ver Gaza, se bann kisannla sa? Ki bann dimoun sa? Laplipar se bann non-mizilman. Kan nou al dan Langleter, dan London, kan nou al dan Paris, kan nou al dan bann pei eropeen, nou tourn nou lizie, kisannla pe anvayir bann square? Kisannla pe anvayir bann semin? Nou trouv boukou bann non-mizilman pe desann. Kan anverite sa koz la, malgre se enn koz imaniter, malgre se enn koz ki konsern tou dimoun, me selman sa koz la, li konsern mwa, li konsern ou e ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer e ser an Islam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti fer Isra avek Mi'raj, li ti al laba, li ti diboute kom imam. E alor, li, bann profet finn fer namaz. Apre sela, sazes ki fer Leprofet pa finn ouver Zerizalem, li finn fer Omar bin Khattab, oubien Omar bin Khattab, li finn al konkerir Zerizalem pou montre sa ummat la ki Zerizalem, Lapalestinn, Gaza, se enn amanat, pa dan likou zis bann Palestinien, pa dan likou zis bann Arab, me dan sak leker, dan sak likou, dan sak ledo de bann mizilman e mizilmann, ninport ki teritwar, ninport ki later, ninport ki lakaz ki ou abite. Alor, ser frer e ser an Islam, nou tou pe temwagne azordi ki kalite kriyote pe fer lor sa pep Gazawit la, lor sa pep Palestinien la, pa zis dan Gaza, me enn tipe partou pe touy bann dimoun inosaman. Pe pran bann dimoun san ena okenn kes, pran li, met li dan prizon. Kifer met li dan sa prizon la, pena rezon. Pa donn li drwa enn avoka, pa donn li drwa pas lakour, pena okenn rezon pran li, met li dan prizon. Kan met li dan prizon, pe met bann kaf avek li, mo frer, mo ser, sa lame la koumans malad, sa lame la koumans fer bebet. Pe pran bann dimoun, dan ler ki mo pe koz avek ou, mo frer, mo ser, bann Palestinien prizonie pe viv dan bann leta ki nou pa kapav panse. Enn Palestinien, li diboute koumsa, enn lot kikenn dibout avek li, enn lot dimoun dibout avek li, ziska zot ranpli sa lasam la. Bann Palestinien prizonie azordi, pena plas pou zot dormi, pe les zot deboute pandan plizier zour e bann semenn dan enn prizon koumsa mem. Pandan plizier zour, pa les zot manze, pa les zot bwar, donn zot zis enn ti zafer, enn ti vitaminn pou zot pa perdi lavi. Bann prizonie palestinien, mo frer, mo ser, dan sa ler ki nou pe koz avek ou la, pe met bann kous avek zot, e les sa kous la pandan plizier semenn, pandan plizier mwa, e sa kous la koumans fer malad avek zot. Bann Palestinien, bann Palestinienn, dan ler ki mo pe koz avek ou, mo frer, mo ser, malgre ki plizier tan li pa finn trouv so fami, malgre plizier tan li pa finn trouv so zanfan, me ziska ler zot ankor ena lespwar ki, inshallah, enn zour zot pou trouv later Palestinn lib, enn zour zot pou trouv sa lakaz ki zot inn reste, sa lakaz ki zot inn grandi, sa lakaz ki zot finn kit bann memwar, enn zour zot pou retourn dan sa lakaz la. Azordi bann Palestinien ki'nn kit zot Palestinn inn ale, zot lakle lakaz ankor dan zot lame, e zot pe atann kiler zot retourn dan zot lakaz, ouver zot laport. Ser frer e ser an Islam, nou lwin avek zot. Nou pa pe pran bato, nou pa pe ale nou. Malgre ki bann lezot pe pran bato pe ale. Nou pa pe kapav fer gran kiksoz pou sa bann frer, sa bann ser la. Me omwin, enn oummat ki viv a Lil Moris, ser frer e ser an Islam, napa posib nou pa demann dwa pou nou bann frer, nou bann ser. Napa posib dan enn leta parey, nou bliye nou bann frer, nou bann ser, e bann lezot kiksoz preokip nou. Dan sa ler la, nou mazinn selwi ki ti al liber Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak, ki apel Salahuddin Al-Ayyubi. Dan ler ki li pe al liber Masjid Al-Aqsa, bann la dir li, "E Salah, to ena tou, to ena loner, to ena stati, to ena fortinn, be kifer to pa riye?" Li dir, "كيف أبتسم؟ Kouma mo kapav riye? Kouma mo kapav manze, bwar? والأقصى أسير, e Masjid Al-Aqsa anprizone." Ser frer e ser an Islam, dan sa ler la, kontign intansifie nou bann invokasion, kontign intansifie nou bann dwa, sak ler, sak minit ki nou ena, demann dwa pou nou bann frer, nou bann ser, ki malgre ninport ki difikilte zot pe pase, me selman zot pa pe tourn ledo avek Allah, zot pa pe tourn ledo avek Lislam, zot pa pe tourn ledo avek zot later, zot pa pe tourn ledo avek Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Demann dwa pou sa bann frer la, ki Allah soutenir zot, Allah donn zot kouraz, Allah donn zot pasians, Allah donn zot larezilians, pou ki enn zour zot retrouv zot later libreman, zot trouv zot later lib e nou trouv ansam Masjid Al-Aqsa libere konpletman de tou bann lanpriz. Ser frer e ser an Islam, dan ler ki nou pe koz avek ou lor sa mimbar la, koumsamem atraver lil, plizier bann mimbar pe koze e pe inform lakominote de Lislam. Deziem zafer ki nou kapav fer pou ed nou bann frer, nou bann ser dan Palestinn, pou ed nou bann frer, nou bann ser dan Gaza, nou bizin kapav boykot bann prodwi. Nou bizin kapav boykot nou bann prodwi, parski nou, nou ador enn sel Allah. Nou ador enn Allah ki vivan, ki inik, ki pa dormi, ki pa kas kou. Me selman kone ki ena bann lezot kikenn, zot la, zot Bondie se larzan. Zot Bondie se materyel. Si nou anvi fer bann la tranble, nou anvi tous bann la direkteman, tous bann la finansierman. Napa posib ki nou ankor dan nou bann fet relizie, dan nou bann rasanbleman, nou pe trouv nou pe konsom Pepsi, nou pe konsom bann bwason gazez. Napa posib ki nou trouv ena nou bann frer, nou bann ser ankor pe al met lake kot bann restoran ki pe vann McDonald, ki pe vann bann fast food ki nou kone direkteman zot lie avek larme IDF. Ser frer e ser an Islam, taler kan Joumra fini, kan Joumra fini, ou pou gagn fanflet, ou pou gagn enn fanflet, e sa fanflet la, ou kapav zet enn koudey laba. Partaz sa informasion la avek ou e avek ou lafami an antie. Trwaziem kiksoz ki nou bizin kontign fer, bann frer, bann ser, se ki kontign avoy nou finans. Kontign avoy nou finans dan bann semin ki genuine, ki nou sir, nou kone, nou kas pe ariv laba. Avoy nou finansman, malgre nou konn sitiasion ekonomik kouma ete, me selman, se enn devwar, se enn responsabilite lor tou enn sakenn pou nou avoy enn parti de nou finans dan Gaza, dan proteksion Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, pardonn nou nou bann erer, nou bann pese. O Allah, sak moman dan nou lavi, fer nou travay dir pou lakoz palestinienn, ki se swa atraver nou plim, ki se swa atraver nou lavwa, ki se swa atraver nou lafors fizik, dan tou dimansion ki nou kapav. O Allah, fer nou travay dan laliberasion de Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ser frer e ser an Islam, larealite aktiel, lontan kan ti ena bann masak dan Gaza, dan Palestinn, nou pa ti pe tro trouv li, oubien ti ena letan avan nou trouv li. Azordi, an direk, nou pe trouv kouma sa bann zanfan la pe tonbe. Nou pe trouve kouma sa bann fami la pe tonbe. Si sa pa bouz nou leker, ki kiksoz ki pou bouz nou leker, bann frer, bann ser? Dan ler ki nou pe koz avek ou, mo frer, mo ser, sitiasion bien, bien difisil. Sitiasion bien, bien grav. Me selman, bannla ankor pe fer larezistans, ankor pe deboute, e pena dout ladan, inshallah, bannla pou fer viktwar. Inshallah, Masjid Al-Aqsa pou libere, me selman seki pli inportan, seki demin, kan mo deboute dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, kan mo pe deboute akote Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe deboute ansam, inshallah, nou tou, dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, nou deboute akote nou bann frer Gazawit, nou deboute akote bann frer Palestinien, ki nou, kan nou trouv zot soufrans, nou pa'nn tourn ledo, nou'nn travay dir pou ed zot dan laliberasion de Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, lezour ki to pe donn nou nou dosie dan nou lame drwat, non pa nou dosie alaryer nou ledo dan lame gos. O Allah, dan sa liv la, fer nou, kan nou pe ouver nou liv, kan nou pe al dir bann dimoun, lir mo liv sa zour la, o Allah, fer ekrir dan sa liv la, o Allah, sa kikenn la, li'nn diboute, li'nn koze, li'nn diboute, li'nn ekrir, li'nn diboute, li'nn fer dwa, li'nn diboute, li avek so lafami, li'nn avoy so rises dan Masjid Al-Aqsa e li'nn kontribie dan laliberasion de Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, pardonn nou nou bann erer, nou bann pese. O Allah, pardonn nou nou bann erer, nou bann pese. O Allah, pardonn nou nou bann erer, nou bann pese. O Allah, bann selwi ki malad aktielman, o Allah, donn zot zot lasante e fer zot retourn ver zot lafami sin e sof. O Allah, bann frer, bann ser ki'nn fini kit nou, inn ale, pardonn zot zot bann erer, zot bann pese. Ouver zot kabar e met limier di paradi dan zot kabar. O Allah, bann selwi ki pe diboute matin e swar dan Masjid Al-Aqsa pou defann sa lintegrite la, o Allah, donn zot kouraz, donn zot larezilians e larezistans pou afront bann kikenn ki pena leker, pou afront bann kikenn ki matin e swar pe gagn plezir dan tir kout bal. O Allah, nou demann twa dwa, nou bann zanfan ki pe al konpoze, nou bann frer, nou bann ser ki biento pou al konpoz lexame isi a Lil Moris, o Allah, fer zot pase dan zot lexame. O Allah, fer sa bann zanfan la vinn jil tahrir, fer zot vinn enn zenerasion de laliberasion. O Allah, fer zot vinn bann avoka, anmemtan zot pe defann lakoz palestinien. O Allah, fer zot vinn bann zournalis, anmemtan zot pe defann lakoz palestinien avek zot plim. O Allah, fer zot vinn bann kikenn ki anmemtan zot profesionel dan zot domenn, anmemtan zot enn kikenn ki profit lakoz palestinienn. Zot vinn enn medsin, anmemtan zot kapav vinn enn Medsin San Frontier. Zot vinn enn kikenn ki dan domenn sikolozik, anmemtan zot kapav fer bann videokonferans avek bann frer ki laba, avek bann zanfan ki laba, atraver Zoom, atraver bann lezot aplikasion, zot kapav ed e soulaz sa bann zenes, sa bann madam, sa bann frer ki dan difikilte. O Allah, nou demann twa dwa, o Allah, sa'id, o Allah, ed nou bann frer ki apel zot Atfalul Hijara, bann zanfan, apel zot bann zanfan de pier. Se bann zanfan ki ena leker avek enn ti ros pe fer fas bann gro tank ki devan zot. Allahumma sa'id Atfal al-Hijara. O Allah, donn kouraz, ed sa bann ti frer ki pe pran enn ti ros dan zot lame, pe fer fas, zot ankor pe defann Palestinn. O Allah, demann twa dwa, fer nou vinn parmi bann kikenn ki to'nn inskrir nou nom parmi bann kikenn ki'nn diboute e inn liber Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإخوان المجاهدين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم اجعل شبابنا رواد هذه الأمة. اللهم ساعد أطفال الهجارة. اللهم ساعد أطفال الهجارة. اللهم ساعد أطفال الهجارة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.